Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakadaluska kadin? Ta dayta la cellphone ti in-intunaram. Ay, nalpasen a, senyora. Ay, adda kadi pay ipaaramidmo? Saanmon a damagen kaniak no ania ti sumaruno nga aramidem. Adu ti matrabaho no iwarasmo dagita matam. Ay, panawanka pay a, senyora. Mapanak idiay kusina. Apay nga idiay kusina ti papanam? Ket saan pay nga oras ti panagluto? Inka kadi agkallong? Ay, saan met, madam. Innak agdalus. Kunam a nakadaluska itay. Ita, kunam nga inka agdalus? Dakayo ketdi a katulong. Diyo ammo ti ar-aramidenyo. Sakitkayo iti ulo. Ha? Ay, sige, madam, a. Innakon. Inka ibaga ken ni Kiko ta rummuarkamin. Isagananan tay lugan. Palubosandakon a, nanang. Adda kaduak a mapan idiay Manila. Saan kadi nga imbaga ni tatangmo a delikado idiay Manila? Adu ti madamdamag a maisagsagmak idiay. Saan met nga amin, nanang. Alan a, tapno makaurnongak iti pagadalko. Amangan no makatumpongka iti saan a nasayaat nga amo. Saan met siguro, nanang. No ditoyko laaway, awan nasayaat a masakbayak. Apay koma nga awan ti nasayaat a masakbayam ditoy? Saanak a makaadal no ditoyak laeng, nanang. Adu ti rimmang-ay ditoy a saan a nakaadal. Anusam laengen ditoy, anakko. No mapan ni Lydia idiay Manila, sumurotak. Dakayon ti mangibaga ken ni tatang, nanang. Pinalubosan kano met ni nanang ni Giselle a napan idiay Manila, tatang. Ania? Napan idiay Manila ti kabsatmo? Dayta met ti damagko dita paradaan. Napanan ni nanangmo? Apay a pinalubosanna? Diak ammo a, no apay a pinalubosanna a nagpa-Manila. Idi pay nga imbagak nga awan ti mapan idiay, ta adu ti maisagsagmak. Ay, maal-alana a no maisagmak, ta ipilitna ti kayatna. Diak kayat nga adda maisagmak kadakayo. Isu a saanka nga agsao iti kasta. Ay, na, tatang, awan papananna, ta napan ngamin a diyo pinalubosan. Imbag ta simmangpetka, sika a bakbaketan. Apay a pinalubosam ti anakmo a napan idiay Manila? Saanko koma a palubosan ngem nagpakpakaasi. Kayatna a makaurnong iti pagadalna. Ay, imbes a makaurnong, amangan no maisagmak pay. Ay, saan met siguro, lakay. Ikararagko ti pannakailisina iti saan a nasayaat a pagteng. Maymayat ti agsakbay a mangliklik iti pakaisagmakam, ngem ti agbasakbasak. Bareng makaurnong a iti pagadalna a kunana. Ay na, adda la mapasamak kenkuana. Ay na, pagtim-ogenkayo a dua. Ay, saan koma met a, lakay. Saan koma met a maisagmak diay anakta. Ay na, adda la mapasamak kenkuana kunak manen. Makaramankayo! Nabambannog ni tatangmo. Impasabatmo ketdin ti maipapan ken ni Giselle. Rumbeng laeng, nanang. Kayatko met ti makadanon idiay Manila. Ngem isu ketdin ti immuna. Nasakit ti nakemmo, ta saan a sika ti immuna a nakadanon. Isu nga indanonmo a dagus ken ni tatangmo ti ipapanaw diay kabsatmo. Kasla kastan, nanang. Sales girl ka la ngaruden idiay ili, apalam pay laeng diay kabsatmo. Gapu iti apalmo, isu a nagipulongka a dagus ken ni tatangmo. Hay, adda koma met kaduak, ta sumurotak met idiay Manila. Iparit la ngarud ni tatangyon. Apay a mapanka pay laeng? Apay ngarud a pinalubosanyo ngay ni Giselle? Adda nasayaat a plano diay kabsatmo. Nanang, saan kadi a nasayaat met ti gandatko? Ti plano ti kabsatmo ket tapno makaurnong, tapno makaadal. Ti plano met ket sabali, tapno makasarakka iti mangasawa kenka, tapno makalung-awka iti rigat. Dakes kadi dayta a tarigagayko, nanang? Kayatko ti bumaknang. Sika kadi ti inrekomenda ni Lydia a katulong ti amigak? Wen, Apo, siak ni Giselle. Diak kayat ti apo nga awagmo kaniak. Madam wenno senyora ti kayatko. Ay, sorry, madam. Ti kayatko a katulong, ket saan a masapul nga ibagbagak ti ar-aramidenna. Nangruna no adda ni Jobert nga anakko. Pagserbianyo a nalaing, yawatyo amin a masapulna. Ayan kadi ti anakyo, madam? Dandani sumangpet nga aggapu idiay Amerika. Adda katulong ditoy, ngem gapu ta sumangpet ti anakko, isu a mangalaak iti paraasikaso kenkuana. Maaramidmo kadi ti trabahom? Ikagumaak, madam. Ngem ne, adda itsuram. Ngem, ha, agatlognakka ta naggapuka iti away, ha? Diak kayat a kanayonka nga umasideg iti anakko. Naawatam? Saan kadi a kunam nga isu ti pagserbiak, madam? Kasano a diak umasideg kenkuana? Ha! Kalpasanna a maitedmo dagiti masapsapulna, panawamon! Saanmo nga ibantay ti bagim kenkuana? Danga! Nalawag, ha? Umayka kano, ta isurok kenka ti siledta, kuna ni madam. Ay, siak gayam ni Sonia. Ania met ti naganmo? Siak met ni Giselle, manang. Ay, saan koma a katulong ti trabaho a sinerkam. Nagartistaka koma, ta nagpintaska. Nalabeska met, manang. Narigat sa met ti sumrek nga artista no awan ti mangtulong kenka. Sabagay met ketdi, a. Ngem, bagaymo ti agbalin nga artista, ta napintaska. Kasla saanka a taga-away. Apay nga addakayo pay laeng ditoy salas? Sonia, saan kadi nga imbagak nga itulodmo idiay siledyo? Suruam kadagiti rumbeng a madalusan ditoy uneg ti mansion. Ay, wen, madam. Mapankamin. Naunget kadi ni madam, manang? Kas nakitam met. Kasla machine gun ti ngiwatna no agbusingar. Kabutbuteng ngarud no kasta, manang. Ngem saan met ketdi nga agkabil. Isu a no madama ti sermon, dumngegka laeng, ta malpasto met laeng nga agngiwat-ngiwat. Kastoy gayam ti biag ti katulong. Wen a. Ay, ita kadi laeng a mapadasam ti agkatulong? Wen, manang. Kayatko ti makaurnong iti pagadalko. Maymayat sa met no serbidora wenno aglako koma ti sinerkam a trabaho. Apay ngarud a sika, manang? Katulong met ti sinerkam. Ay, no kaslaak koma kenka kapintas, ay ket saan a katulong a ti trabahok. Ti ngamin serbidora ken aglako, agabang pay laeng iti siled a pagyananna, manang. Nangina ti abang ditoy siudad. Wow! Adda prinsesa nga agsagsagad iti mansion. Sika kadi ni sir? Rumbeng kadi nga awaganak iti sir? Makita mo ti ugemko. Ha? Apay kadi dagita a tulbek, sir? Siak ti manager dagiti tulbek ditoy mansion. Asinoka kadi met? Manager ti tulbek? Saan a sika ni senyorito? Mabalin met nga awaganak iti senyorito. Agkakaingaskami ngamin ken ni sir. Oy, Kiko! Ma'am. Ania ti kukuam ditoy salas? Inka isagana ti lugan, ta rummuarta. Inta sabten ti anakko idiay airport. Wen, madam. Mapankon isagana ti lugan. Ay. Ha! Makapasuronka, driver! Asino kadi ni Kiko, manang? Kunana itay a manager kano ti tulbek ditoy mansion. Isu ti driver ditoy. Kasdiayna daydiay a Kiko. Ag-feeling boss no kua. Kunak itay no isu ti anak ni madam. Kunana ngamin nga agkakaingasda kano. Ha? Ania nga agkakaingas? Amangan no natataer pay ti taraken ni Boss a bakes ngem isu. Nalabes met ta ibagam a natataer ti bakes ngem ni Kiko. Agpayso met. Kasla met pinuoran a karag ni Kiko. Ha? Apay nga ibagam a kasla pinuoran a karag, manang? Dimo kadi makita diay kudilna? Kasla nakset a kudil ti karag. Sapay binurtong ti rupana. Apay a kasla adda guram kenkuana, manang? Masuronak laeng. Ta idi binastedko, kunana ketdin a pagan-anonak kano ket nalaadak. Apag husto ti oras nga isasangpetmi, iho. Husto met a kasangsangpetmo. Isu nga in-chat-ko kenka no ania nga oras ti isasangpetko. Tapno saankay a masapa nga umay. Makapasikor ngamin ti aguray. Imbag ta saan unay a na-traffic, iho. Intayo ngaruden, Mama. Mailiwak meten idiay mansion. Nabayag a diak nagaw-awid idiay. Ah, sige, iho. Intayon, nakasagana metten ti lugan. Mama, ni kadi Manong Kiko ti driver-mo? Wen, iho. Nakitanatan. Yegnan ditoy ti lugan. Awanen ti isuotko a nalabaan a kawesko. Apay ngamin a pinalubosanyo ni Giselle? Apay, isu kadi laeng ti makaammo nga aglaba? No siak, makumikomak a mangtultulong ken ni tatangmo idiay bangkag ken talon. Awan la ket ngarud ti aglaba iti lupotko. Nay, anusamon a nga ilaba ta lupotmo? Ta isamirak met a labaan ti lupotmi ken ni tatangmo. Ay, nanang, ammoyo met nga adda trabahok. Kasanoak ngay a makalaba? Sigudem ngamin a. No sumangpetka iti malem, labaamon tapno saan a maurnong ti murengmo. Hay, masuronak iti daydiay a Giselle. Intarayanna ti trabahona ditoy. Kasano? No adda ditoy diay adim, ipadudonmo amin kenkuana ti trabaho ditoy balay. Rumbeng laeng a, ta awan ket ngarud trabahona, nanang. Katulong kadi dayta sumabat, Mama? Wen, ngem agatlognak dayta. Ha? Ta agaaw-away a babai. Nagpintas dayta a babai, a. Ania pay laeng ti ar-aramidem, Giselle? Mangisaganakan iti pagpalamiis. Saanka a nakatunganga a kasta. Ay, wen, madam, mapanakon. Ay, nalalaing sa pay ti robot a babaonen ngem ti tao. Ha? Masapul pay nga ibaga ti aramidenna sakbay nga aggunay. Ha? Relax ka laeng, Mama. Milyon ti gatad ti robot. Kabarbaro kadi a katulong diay napintas a babai? Ah, diay kadi siyutak ti kayatmo a sawen, sir? Ania? Siyutam ti napintas a babai? Imposible. Dayta ti pudno, sir. Nabayag gamin. Uray damagem kenkuana. Kasta kadi, Kiko? Nagsuerteka metten? Pangkitaam nga uray kastoyak laeng, sir, adda mailaw-an nga aglanglang a prinsesa. Imbag man ta napasungbatmo. Kasta koma met kapintas ti makarelasionko. Naidumdumag pay isu ti kinapintasna nia, sir. Ania itayen ti naganna? Ay, sika, Kiko. Kunak man no agpayso a siyutam. Ha? Apay, dimo pay ammo ti naganna? Ania kadi ti nagan ti kabarbaro a katulong, manang? Giselle, sir. Nabiit pay ditoy. Kayatna kano ti makaurnong iti pagadalna. Isu nga immay nagkatulong. Kuna ni Kiko, siyutana kano? Inggaraw manen ni Kiko ti kinaulbodna. Idi damo a nagkitada ken ni Giselle, imbagana nga isu ti anak ni Madam. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impilit ni Giselle ti mapan idiay Manila tapno makaurnong daytoy iti pagadalna. Umapal ti kabsatna a ni Aida, ket impulongna a dagus iti amada. Banag met a nagpungtotan ti amada. Ta adu kano ti maisagsagmak idiay siudad. Idiay met siudad, ni Doña Olga a matapobre ti nagbalin nga amo ni Giselle. Adda met anak daytoy nga agnagan iti Jobert. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Disgrasiada, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Giselle ti naganna, sir. Nabiit pay ditoy. Kayatna kano ti makaurnong iti pagadalna. Isu nga immay nagkatulong. Kuna ni Kiko a siotana kano. Inggaraw manen ni Kiko ti kinaulbodna. Idi damoda a nagkita ken ni Giselle, imbagana ketdin nga isu ti anak ni Madam. Ania? Ket namati kadi met ni Giselle? Nagduadua, ta saan met nga aglanglanga a kas amo, sir. Kunak met nga aglanglanga a kas napuoran a karag. Talaga a napintas ni Giselle. Inosente, ngem nagpintas. Ay, wen, sir. Kasta met ti imbagak kenkuana idi damok a makita. Ay, talaga a napintas. Inawagak ni Lydia, ta imbagak a pagawidenna ni Giselle. Ngem dina pay kano masango ti mapan idiay ayan ni Giselle. Ngem nabiit pay laeng diay adim idiay. Kasano ngay a makaurnong iti pagadalna no pagawidemon? Awan ngamin ti agtrabaho ditoy balay, nanang. Awanto met ngamin ti cellphone-na tapno maawagantayo koma. Kasano, imbes nga igatangna iti cellphone-na, inurnongna tapno adda pagadalna. Imbag kenkuana, ta adda urnongna. Siak ket awan urnongko, ta tumultulongak iti mausar ditoy balay. Ay, pasensiakan, anakko. Kapilitan ngamin a gumatangka iti masapsapul no kasdiay nga awanen ti isuamin iti kusina. Isu a masuronak iti daydiay a Giselle. Di pay umay pumasiar tapno mairanudtayo met iti natgedanna. Adayo ngamin, anak. Nangina ti plete a mapan ken agawid. Ay, nanang, saan a dayta ti rason. Imot ketdi a, isu ti ammok. Apay met nga imbagam ken ni Sir a kaayan-ayatmo ni Giselle? Uy, dika la nagbain. Rinabakko laeng met. No kayatmo, data laengen ti agayan-ayat. Ania? Ay, awan ti arapaapko a maaddaan iti anak a kasla karag. Ania? Daytoy met ti maibagak. Uray saanmo nga arapaapen ti maaddaan iti kasla karag nga anak, addanto anakmo a kasla pilat. Pagkunaam met a kasla pilatto ti anakko? Kitaem met ta itsuram. Kaska la pilat a nakuttong. Ay, sika ngay, kaska la napuoran a karag. Ay, umadayoka man ketdi ditoy ayanko nga agdaldalus. Ay, makasingaka iti trabaho. Hoy, sika ti immuna nga immasideg kaniak. Ita siak ti papanawam. Agsipud ta ditoy ti pagdalusak. Inka idiay garahe. Idiay ti bagaymo a pagyanan. Madlawko a kitakitaennaka ti anakko. Saanka a pailawlaw-an kenkuana. Saankayo nga agbagay. Saanak met nga agpapaarem kenkuana, madam. Nasayaat. Laglagipem a pitak ti kayarigam, idinto ta marmol ti kayarigan ti anakko. Ammok dayta, madam. Amangan no mangnamnamaka nga armennaka ti anakko. No mapasamak man a kasta, ha! Pagay-ayamannaka laeng, danga. Saanko met nga ipalubos a lukuennak ti uray asino, madam. Masustenermo kadi dayta nga imbagam? Wen, madam. Panagadalko ita ti ipangpangruna. Jobert, kayatko nga ipalagip kenka sakbay a malipatam. Adda nakaitulagam nga anak ti amigak. Saan kadi nga imbagak kenka a natiliwak nga adda kain-innagekna, Mama? Amangan no innagek laeng met ti aggayyem, iho. Basta diak kayat daydiay, Mama. Ngem dakkel ti pukawtayo no ibbatam ni Doris. Dakkel ti negosioda a nakisugponantayo. Nga uray rugrugitan daydiay a babai ti ulok. Kasta kadi, Mama? Anusam pay tapno saan a mabankrupt ti negosiotayo no awanda. Dakkel ti share ti dadakkelna iti kompaniatayo. Kasdiay kadi lattan? Gapu ta dakkel ti share-da iti kompania, isu nga aramatendak tapno saanda nga i-pull out ti stock-da. Dayta laeng ti pamuspusan, iho. Awan a pulos matawidmo no mapukaw ti kompania. Kasanokanton? Mabalinko ti sumrek a kas ordinario nga empleado iti sabali a kompania, Mama. Jobert, saanka koma nga agbalin a sukir nga anak. No madamagyo nga adda diay nangawis ken ni Giselle a napan idiay Manila, ibagayo, ta agawid diay kabsatmo. Kanayonko a damagen tapno makatulong met ditoy balay. Ngem saan pay met kano a nagawid, Tatang. Ay, dayta ket ti ibagbagak. Amangan no adda met madin a napagtengna. Makapasuron. Adda da tao ditoy a marigrigatan. Idinto ta adda met idiay nga agnamnam-ay. Ay, ket nasayaat a no agnamnam-ay. No saan ngay? Saantayo a basol no aniaman ti mapasamakna ta nagpilit a napan. Daydiayto met ngamin nga inam. Pinalubosanna. Ita, awan la ket ngarud ti maibaon ditoy balay. Naa. Ay, dayta met ibaonmo ti pagdandanagam. Saan a diay kasasaad ti kabsatmo. Nagadalam kadi idi high school ka? Ay, idiay probinsiami, sir. Ken nageskuelaak pay iti 2 a tawen iti college. Ngem simmardengak, gapu ta awan kuartan da tatang. Ania ngay met ti trabaho dagiti dadakkelmo? Mannalonda, sir. Isu nga ikagumaak ti agadal tapno makalung-awkami. Bilibak iti kinasingpetmo nga anak. Agkatulongka tapno makaadalka. Sapay koma, a, ta agballigika. Agyamanak kadakayo, sir. Ti ngamin dadduma ket uyawenda ti kas kadakami a marigrigat. Ah? Kuarta laeng ti nagdudumaantayo. Saan a kas kadagiti dadduma a nababa ti panagkitada kadagiti napobre. Ha? Kasta kadi, sir? Ngem ni Senyora. Saanmo nga ituloy, ta masaktan laeng ti riknam. Ladingitek no nakaisawangak iti saan nga umno, sir. Dinak pagdanagan. Maawatak ti riknam. Apay a maikulkulengka, Giselle? Addan sa ket parikutmo? Awan aniamanna daytoy, manang. Nadlawko dayta, manipud nakitak a nagsaritakayo ken ni Sir Jobert idiay salas. Agpayso ngata ti kunana a saanna kano a tagibassiten ti napanglaw? Saantayo nga ammo, ta amotayo laeng met ida. Ngem nasingpet met ketdi ni Sir. Ay, ammam, madlawko nga in love ka kenkuana. Ha? Husto a kadi? Saanak a maikari kenkuana, manang. Marigrigatak, idinto ta baknangda. Ay, dayta ita ti rigatna no ma-in love ka iti maysa a baknang. Masapul nga italimengko iti kaunggak daytoy a panagayat. Awan lat' ammok a nasayaat a masakbayan daytoy nga ayat. Ay, kastoytayo kadi latta a marigrigat? Awan karbengantayo nga agayat iti baknang? Mapanak iti balay ti amigak iti sabali a siudad. Kitaem a nalaing ti masapsapul ni senyorito. Matungpal, madam. Siak ti makaammo ken ni sir. Amin a masapulna, isaganam. Amin a kanenna, isaganam. Wen, madam. Kaanokayo kadi a sumangpet, madam? Diak ammo, dependento laengen. No maganasak ti agpasiar idiay balay ti amigak, amangan no dua wenno tallo nga aldaw. Kasta kadi, madam? Awan pagdanaganyo, madam. Ay, apay ngata a kastoy ti mariknak? Agkebba-kebbaak, lakay. Kasano? Mamin-anoka met ngamin nga agkape iti agmalem? Diay ngata kape ti makagapu no apay nga agkebba-kebbaak. Ania pay ngay? Kasta met ti kunada, no managkapeka, daraska nga agnerbios. Ngem, apay ngay a kasla adda pagdandanagak a diak met ammo? Ne, adda ket kastan. Agdandanagka a saanmo met nga ammo ti makagapu? Diak ngarud maawatan ti riknak. Apay ngay a kastoy? Ay, no dimo maawatan a kunam, adda ngarud diperensia dayta riknam. Na, agdandanagak la ngaruden. Dayta pay ti ibagam met a laklakayan. Dika kadi pay maturog? Rabiin. Ay, makaturturogak payen. Awan pay met ngamin ni sir. Di pay nangan. Ay, wen gayam ania. Apay nga ita laeng a narabian iti ruar ni sir? Dayta ngarud ket, madanaganak payen. Oy, madanagan, ta awan pay ni loves na. Dimo kuna nga awan dadanagam, manang. Saan met nga ubing tapno pagdanagan no saan pay a simmangpet? Kasano no makaturogak ket isu ti isasangpetna? Asino ngata ti mangisagana iti kanenna? Ay, amangan no nanganen idiay restaurant. Kasano no saan pay? Kasapulan nga urayek agingga makasangpet. Adda kenka dayta, Giselle. Ngem no siak, maturogak, ta masapaak a mariing inton bigat. Mapanak pay ngarud idiay salas. Urayek a sumangpet ni sir. Ay. Apay kadi nga alusiisenka? Kuteka la a kute. Ay, diak man ammo. Diak met maawatan ti bagik. Ay na, saanka man a kute a kute tapno makaturogta. Agaradoak pay a masapa inton bigat. Innak man la idiay papag idiay salasen tapno makaturogka a kunam. Nasaysayaat pay. Dika met ngamin makataltalna. Saanka met a sigud a kasta? Ay, innak la uminumen iti gatas. Bareng makaturogakton. Itimplaannak man met ngarud. Umayka ngarud idiay kusina, a, ta agtimplaak iti gatasta. Ala, umunakan. Sumarunoak. Nay, agriring met ti telepono iti asidegko. Asino ngata ti umaw-awag? Sungbatak man laeng. Hello? Asino kadi ti umaw-awag iti dis-oras ti rabii? Apay, awan kadi ti bigat? Saanmo kadi a maipabigat, a? A? Ulitem man ti imbagam, Kiko! Ay, ti met gayam napintas a madamko ti immawag. Kunak ngamin no diay wrong number, ma'am. Sorry. Kayatmo a sawen? Adda umaw-awag dita? Kasta ngarud, madam. Adda ngamin immawag itay. Saanko met nga am-ammo. Makipunpal kano. Imbabakon ti telepono, ma'am. Husto ti inaramidmo. Saan a rumbeng nga adda sabali nga umawag dita. Isu a kasdiay ti imbagak itay, madam. Adda kadi ibagayo, madam, ta immawagkayo? Nakaturog kadin ni Jobert? Ay, dayta ti saanko nga ammo, madam. Saanak met a napan iti silidna. Innak ammoen, madam? Saanen, ta rabiin. Amangan no masingam ti pannaturogna. Ala ngarud, kasta pay. Bye. Bye, madam. Nay, addaka met ditoy kusina. Agkalkallongka kadi? Ania ti panagkitkitam kaniak? Agkakallong? Amangan no dayta ti panggepmo, isu nga immayka ditoy. Umayak laeng uminom. Immayak met imminom. Ay wen, immawag itay ni madam. Dinamagna no nakaturog kanon ni sir. No nakaturog, immay koma naturogen a ni Giselle. Ha? Ur-urayenna tapno idasaranna iti makan. Kasta kadi? Apay a rabii ket awan pay ni sir? Dayta ngarud met ti saludsodko. Apay a rabiin ket awan pay? Innak ket maturog ay. Rabiin? Ay, uray siak a. Ituloyko ti maturog. Adda nagsardeng a lugan dita ruar. Innak kitaen. Ni Sir siguro daytan. Senyorito? Nabartekka? Pasensiana. Salabayennak man agingga idiay siledko. Pangaasim. Wen, sir. Sige, kumpetka kaniak ta mapanta iti siledmo. Agyamanak, ha. Itayka pay a nagur-uray? Ay, wen, sir. Saanka kadi pay a mangan sakbay a mapanta iti siledmo? Nanganakon idiay ruar. Intan iti siledko. Okay, sir. Mapanta ngaruden iti siledmo. Apay nga inrikepmo ti ruangan, sir? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Jobert ni Giselle a katulongda, ket rin-amna daytoy. Iti sabali a bangir, ur-urayen met ti pamilia ni Giselle ti panagawidna, ta mailiwdan kenkuana. Iti maysa nga aldaw a pimmanaw ni Doña Olga, narabiian a simmangpet ni Jobert. Masdaaw ni Giselle, ta nabartek ni Jobert a simmangpet. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nanganakon idiay ruar. Ala, intan idiay siledko. Okay, sir. Itulodkan iti siledmo. Ha? Apay nga inrikepmo ti ruangan, sir? Pakawanennak, a. Ngem ay-ayatenka unay, Giselle. Sir, dinak iggaman! Pakawanennak. Ngem talaga nga ay-ayatenka. Dinak koma pagkedkedan. Saan, sir. Pangaasim! Ibatannak! Kunak man no nasingpetka, ayupka met gayam, Jobert. Apay nga indadanasnak? Pakawanennak. Ay-ayatenka ngamin, Giselle. Sungbatak ti inaramidko kenka. Bastos! Ayupka! Sorry, Giselle. Dinak koma kagura. Pakawanennak koma. Kasano no agbunga ti inaramidmo? Dinadaelmo ti biagko. Ikarik, saanka a baybay-an. Immayak ditoy. Ta kayatko ti makaurnong iti pag-adalko. Sabali met gayam ti naganabko. Bastoska! Ikarik, diak tallikudan ti inaramidko kenka. Umanugot kadi ni mamam, ha? Kagurana ti marigrigat a kas kaniak. Apay a kasta ti langam? Nagsangsangitka? Ay, dikan sa met naturog. Limlimteg met dagita matam. Nagsanggasatak, manang. Nadadaelan ti biagko. Ay. Isu siguro a dinak palubosan ni Tatang. Ta kastoy gayam ti mapasamak kaniak. Dika maawatan. Ania kadi ti kunam a napasamak kenka? Saanko a maibalikas ti napasamak kaniak, Manang. Basta, dakes ti napasamak kaniak. No aniaman dayta nga ibagbagam a napasamak kenka? Ay, makipagladingitak. Agyamanak, Manang. Ngem, saanko a kabaelan ti rummuar ita ditoy siledta. Agyanak pay ditoy. Sige, adingko. Agyanka laeng ditoy siled. Saan a bale, ta awan met ni Madam. Oy, Kiko. Ania kadi ti inaramidmo ken ni Giselle? Apay a sangit, a sangit? Ania koma ngay ti inaramidko? Saanko met a sinagsagid. Saanak met a manggagamod tapno ginamodko koma. Ay, ania ngay ngata ti parikutna? Kakaasi idiay siled a sumanangit. Ha? Apay ngay a sumanangit a kunam? Ay, agurayka. Limpio kadi ti panagsungsungbatna? Ni, ania ti kayatmo a sawen? Saan a limpio ni Giselle? Kunam met a sumanangit. No awan makagapu nga agsangit ti tao, kayatna a sawen, adda kulkuliling ti utekna. Ha? Ay, sayang pay ti kinapintasna. Ania nga adda kulkuliling ti utekna a kunam? Adayo met a nga adda bagbagtitna. Ay, imbag pay sika a, ta mabalin! Ha? Ay na, dika pay rimmuar a napan nangan, adingko. Agsakitka a no kasta ti aramidem. Ay, inka mangan. Saanak a mabisin, Manang. Ay, saanmo koma a papasan ta bagim. Kasano ngay ti pamiliam no maammoanda a kastaka? Tinungpalko la koman ni Tatang. Dina kayat nga umayak ditoy Manila. Ania ngamin ti napasamak kenka? Apay a dimo ibaga kaniak tapno ammok met? Saanko a kabaelan nga ibaga kenka, Manang. Barang kabaelakton nga ibaga. Sige. Saanka a piliten. Ngem umaykanto ngarud mangan, wen? Ay, kasano ngay no agsakitka? Awan pulos ganasko a mangan, Manang. Diak marikna ti bisin. Adda ngata kurkurang diay napintas a katulong? Ne, pagkunam met. Apay koma nga adda kurkurangna? Kasano? Ket sangit kano a sangit nga awan met gapgapuna. Saan pay a mangmangan? Saan a nangnangan? Kasta ti imbaga ni Sonia, sir. No kasdiay ti maysa a tao, saan kadi nga adda samsamtingna, sir? Awan ti samsamting ni Giselle. Adda la ketdi parikutna. Sige, panawanka pay. Ay. Apay ngata? Kasla isakitna met diay adda samsamtingna. Pinanawannak ketdin ditoy. Ngem, kasla adda kayatna nga ibaga. Diak makita ni Giselle, Manang. Ayanna kadi? Ha? Kua, sir. Adda idiay siled. Kasla adda dakkel a parikutna. Saan pay a nangnangan. Inka mangisagana iti kanenna, ta ipanko iti siledyo. Ha? Dakayo ti mangipan, sir? Saan a siak? Duata, Manang. Ipanta a dua. Ay, maasianak ngamin kenkuana, sir. Sangit a sangit. Kasano no sumangpet ni Madam? Sigurado nga ungtanna no kasdiay a saan a rummuar iti siled. Sige, Manang. Inka mangisagana iti kanenna. Ibabaonko a mapan mangan, ngem saan kano met a mabisin. Ala ketdin, ipanta idiay siledyo, bareng mangan. Pangngaasim, manganka, Giselle. Amangan no ania ti mapasamak kenka. Addan madi a napasamak kaniak a gapuanam. Diak impagarup a dakeska gayam. Agparintumengak iti sangom. Pangngaasim ta pakawanennak. Saanka nga agparintumeng iti sangok. Saanmo a maikkat ti sugat babaen iti panagparintumengmo. Manganka ngaruden ta rummuarak iti siled. Rummuarkan. Ta diak kayat a makita ti dakes. dakes a tao. Rumuarakon tapno manganka. Ket ulitek ti dumawat iti pammakawanmo. Ania ita daytoy a napagtengko? Nagkas-angen! Nakitak a rimmuarkayo ken ni Sir iti siledyo. Ania kadi ti inaramidyo a dua idiay siledyo, a? Na. Apay ngarud a sabali ti ngirsim? Ha? Ay, napanmi inted ti kanen ni Giselle. Apay kadi? Ha? Masakit kadi ni Giselle ta inyunegyo pay ti kanenna? Kasla kastan a. Dika met laeng makaaw-awat. Naa, apay koma a saanak a makaawat? No siak kadi ti agsakit, yunegyo kadi met ti kanek iti siledko, iti asideg ti garahe, ha? Ay, no siak, nambarak koma ngay. Ammoak ken ni Sir. Damagem kenkuana. Isu a saanka nga agsaksakit, a? No kasta ngarud, no sikanto met ti agsakit, pambarak koma met ngay. Ay, agyamanak, ta dika kayat a makita no siak ti agsakit. Babaen iti nakitak nga inaramid ni Sir idi immunegkami ditoy siled, adda kadi madi nga inaramidna kenka? Dayta ti pudno, Manang. Ha? Indadanesnak idi simmangpet iti rabii a nabartek. Oh my God! Ay, isu met la gayam a permi ti sakit nakemmo. Ania ita ti aramidek, Manang? Ay, sigurado. Saan la ketdi a kayat ni Madam nga agkatuloyankayo. Isu ngarud, Manang. Ken maysa, saanko pay a kayat ti makiasawa. Kayatko ti makaadal. Ay na, maladingitanak unay para kenka, adingko. Ania ngata ti maibaga ni Tatang no maammoanna ti napasamak kaniak? Sigurado a babalawennak. Ay, sigurado la ketdi a. Nangruna ta imbagam a dina kayat nga agpa-Manilaka. Masakitka kadi, a? Apay a dika mangmangan? Diak man ammo. Saanak met a nabarang, nasakit ti bagbagik. Ala, agbatika ngaruden ditoy balay. Siak laengen ti mapan aggaik idiay talon. Ala, agbatiak ngaruden. Sumurotakto inton mayaten ti bagik. No saanka ngarud a sumurot idiay talon, aglabaka man ngarud, Nanang. Awanen ti pagsukatak. Naa. Paglabaem ti inam. Ket no nasakit kano ngarud ti bagbagina, ay, sikan ti aglaba. Innak ngarud aglako, Tatang. Ay, aglanganka pay la nga aglako ita. Saan a dayta inam ti paglabaem. Sika ti aglaba. Daydiayto met a Giselle. Na. Di pay la agawid tapno adda paralaba. Hello? Asino daytoy? Siak daytoy, iho. Ibagam man ken ni Kiko, ta sabtennak idiay terminal ti bus. Apay, Mama? Naumakay kadin dita? Saan met, ngem kayatkon ti agawid. No place like home a kunada, iho. Sabagay, pudno dayta, Mama. Ket, kumusta met ti panagpasiaryo dita? Mayat met ketdi, iho. Ania kadi nga oras nga umaynaka sabten ni Manong Kiko, Mama? Kalpasan ti 2 nga oras. Okay. Sige. Ibagak ken ni Manong Kiko. Inka kano sabten ni Mama idiay terminal ti bus. Ita kadin, sir. Ay, sumangpet gayam ni Madam. Kalpasan kano ti 2 nga oras. Ngem sakbayam ti mapan. Amangan no umuna ngem sika idiay terminal. Matungpal, sir. Innakon. Tapno makadanonak a dagus idiay terminal. Agurayka idiay iti las-ud ti 2 nga oras? Amangan no sabali met ti papanam, a? Ay, sigurado dayta, sir. Na? Mapanna ipasikat a luganna ti luganyo. Uy, saan met, a? Sika met. Umapalka laeng ta dimo ammo ti agmaneho. Oy, saanak a managapal a tao. Ngem kagurak ti agimbabaknang a saan met a baknang. Ania metten ti kastoy? Agdalus, saglaba, agluto. Uray koma met no naimas ti mailuto. Kanayon met a bulbulong a maala iti kataltalonan a makuna. Apay kadi a dumayamudumka dita? Ania aya ti parikutmo? Di pay la agawid daydiay a Giselle. Ay, no koma adda pangibilinan, pagawidentayo koman. Medyo nabayag met bassiten idiay. Makapailiw met diay kabsatmo. Intarayanna laeng ti trabahona, dayta ti ammok. Saan a kasta, ta ammom met a saan a sadut diay kabsatmo. Apay ngarud nga intarayanna ti trabahona ditoy? Ita, siak ti mapasubo a mangaramid iti trabahona. Apay aya ngamin a ririka a riri no maipapan iti trabaho ditoy balay? Nalag-an laeng met dagiti trabaho ditoy. Apay a nadlawko a kinusilapam ti anakko? Ipalagipko a katulongka laeng ditoy. Awan karbengam a mangkusilap iti amom, Giselle. Nairana la siguro a nagkusilapak, madam. Tanangem ti panaggunggunaymo no dimo kayat a pagtalawenka ditoy mansionko. Saanen a maulit, madam. Talaga a saanen a maulit. Ha! Kaska la kalalaingan? Ania koma ti pannakkelmo? Ha! Maysaka laeng a pitak! Panawankayo pay, madam. Innak agdalus iti ruar ti mansion. Nasaysayaat pay. Mabuisitak laeng no kasta ti makitak a tigtignaymo. Diay man rekado ti isaganam, ta isaganak met ti ilutota. Wen, manang, iruarkon ti rekado ta aggerretakon. O, sige, adingko. Kare-kare, ken imprito kano ita ti ilutota. Nabayag a saanta a nagluto iti kare-kare, manang. Nakakitaak ngamin iti sabunganay idiay tiendaan. Adda metten tarong ken pitsay. Agkalaokan amin dagita para iti kare-kare, manang. Excuse me, manang. Ha? Mapanak pay iti lababo. Ania ti kayat a sawen daytoy? Ania kadi ti mapaspasamak ken ni Giselle? Ay, sus! Saan koma met a pudno ti atapko? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simmangpet ni Jobert a nabartek ket nagpaitulod ken ni Giselle iti kuartona. Ket dita, naaramid ni Jobert ti saan a rumbeng. Pinagsasawan ni Giselle ti baro. Nagpakpakawan met ni Jobert, ngem nasakit latta ti nakem ti balasang. Idi nakasangpet met ni Doña Olga, nadlawna ti panangkuskusilap ti balasang iti baro, ket dita, pinagsasawan ti Doña ti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Ania ti kayat a sawen daytoy? Inapputna ti ngiwatna a napan idiay lababo. Ania ti mapaspasamak ken ni Giselle? Ay, sus, sir! Saan koma met a pudno ti atapko. Apay nga agsarsaruan ni Giselle? Ay, amangan no nagbungan ti inaramidmo kenkuana, sir. Ay, apay ngamin nga inaramidmo kenkuana ti kasdiay? Ammo kadi ni Mama daytoy? Ay. Makitam kadi ti bunga ti inaramidmo? Kasanoak pay itan? Kasano ti panagadalko? Ania ti aramiden kaniak ni Tatang? Ay, sus! Ania ngay ti aramidek? Sigurado a pagsubliennak ni Mama idiay Amerika no maammoanna daytoy. Dayta laeng ti parikutmo. Nadagdagsen ti parikut nga impaaymo kaniak. Sigurado a kabilennak ni Tatang. Basolmo daytoy! Pakawanennak, Giselle. Kaasikan gapu iti inaramidko. Ngem, awan gawayko ken ni Mama. Isu a mariribukanak. Kumustan ti riknam? Nasakit kadi pay ti bagbagim? Ay, wen ngarud, lakay. Nadagsen ti riknak. Inka laengen agpakita iti doktor. Amangan met no ania daytan. Ay, saanen a masapul. Amangan no kastoy laeng ti marikna ti bumaket. Adun dagiti babbaket, ngem saan a kasta ti mariknada. Mapankayo ken ni Aida iti doktor. Maikkatto met laeng daytoy, lakay. Gagangay laeng daytoy marikriknak. Ania a gagangay? Ay, inton kuana, ad-adda a maidalitka. Alay, ta mapankaminto ken ni Aida inton bigat. Kaduaannak man a mapan iti doktor inton bigat, anakko. Apay kadi manen, nanang? Aglanganak kadi manen? Ay, ket kapilitan a, anakko. Amangan kano ngamin no kumaro ti rikriknaek, kuna ni tatangmo. Daydiayto ngamin a babai. Di pay la ket sumangpet. Siak met la aminen. Ania ti kunam, anakko? Saanka a maawatan? Ah? Ay, awan, nanang. Ni Giselle ti kunak. Di pay la ket sumangpet tapno makatulong. Saanmo kadi pay a nadamag no simmangpeten ni Lydia? Tay nangawis kenkuana. Awan kano pay, nanang. Nakalipaten ti sinalbag. Amangan no nakiasawan ket simmurot iti nangasawa kenkuana. Saan met siguro, anakko. Nanakem diay kabsatmo. Oho, ania a nanakem? Apay ngarud a di met la sumangpeten? Apay a madmadlawko a dumakdakkel ti tianmo ket awan met asawam, Giselle? Ha? Kua, madam. Garanggandiangkan sa met a babai. Ni kadi Kiko ti ama dayta, ha? Ha? Saan, madam. Awan relasionmi ken ni Kiko. Ha? Dimmakkel ti tianmo. Isu a masiguradoka a masikogka. Apay, asino ti nangsikog kenka? Mama! Umayka man iti siledko, ta adda ipakitak. Darasem. Ni, ania kadi dayta, iho? Umayka ketdin, Mama. Adda damdamagek ken ni Giselle, inka man agluto iti pancake. Darasem, makapangpanganak ngamin iti pancake. Wen, senyorito, mapanakon. Ania kadi ti ipakitam ditoy siledmo, iho? Apay nga inayabannak ditoy? Kayatko a duata a mangkita iti daan nga album, Mama. Ibagam no asino dagiti kaduata iti ladawan. Ayan kadi ti daan nga album a kunam? Nabayag nga agpayso a diak nakitkita ti daan nga album. Uray siak ngarud, Mama. Ubingak pay idi. Isu a diak matandaanan dagiti dadduma a kaduata. Dimo kuna a nakapkapoy ti lagipmo ngem siak, iho. Ubingak pay unay idi, Mama. Mano la tawenko? Sige man ngarud. Ayan ti album? Mabiit lang. Birokek, Mama. Kunak man no nakitamon, isu nga inayabannak nga immay ditoy siledmo. Kalaglagipko ngarud. Ay, awanmon, iho. Ala, sapulem ngarud ti album, ta kayatko a buyaen. Sika kadi ti nangsikog ken ni Giselle, Kiko? Ha? Ania? Masikog, madam? Imbagana kadi kadakayo a masikog? Oo, imposible. Ti kunak ket limmukmeg laeng. Ania nga imposible? Kurangkansa iti obserbasion, Kiko. Ay, masdaawak iti imbagam, madam. Masikog ni samsomething? Ania manen dayta samsomething? Kua, madam. Idi ngamin awankayo, sangit a sangit ni Giselle. Saan kadi nga adda samsomethingna ti sangit a sangit nga awan met gapgapuna? Agurayka man. Kayatmo a sawen, Idi pay napanak idiay balay ti amigak a napasamak dayta a panagsangsangitna. Wen, madam. Isu nga imbagak nga adda samsamtingna. Awan kadi ti im-immay a lalaki iti daydiay a panawen? Awan met, madam. Siak laeng ken ni sir ti lalaki ditoy. Sonia, nasken a sungbatam amin a damagek kenka no dimo kayat a pagawidenka. Ay, apay kadi, madam? Ay, adda kadi basolko? Agbasolka no dimo ibaga kaniak ti pudno. Masikog ni Giselle, saan kadi? Ha? Ay, diak ammo a, madam. Damagenyo a ken ni Giselle. Kayatmo kadi ti maawanan iti trabaho? Ay, saan a, madam. Ngem diak ammo no masikog, ta dina met imbaga kaniak no masikog wenno saan. Dakayo laeng ken ni Kiko ti kadua da Giselle ken Jubert ditoy mansion idi awanak. Ita, saanyo nga ammo a masikog ni Giselle? Ay, ti ammok a ket limmukmeg laeng, madam. Imbag ta nakitaka nga agsagsagad ditoy garahe, samsamting. Ania a samsamting, Manong? Saanmo a damagen? Pudno kadi a masikogka? Kuna ni madam a siak kano ti ama dayta. Addan sa met kurkurangmo, Manong. Ha? Kasano koma nga agbalinka nga ama ti sikogko? No kasta, pudno a masikogka. Pudno ti atap ni madam. Asino ngay ti nangsikog kenka? Adda kadi imbagak a kasta? Apay a kayatmo a maammuan? Ay, saanak a interesado. Ni madam ti mangdamdamag. Sige, ditakan. Ket sadino ti papanamon? Apay nga agdardaraska? Innak ag-broadcast. Ania? Pudno, madam. Pudno a masikog ni Giselle. Imbagana kaniak. Asino kano ti nangsikog? Ay, dayta ti dina imbaga, madam. Ngem promise, saan a siak. Diak met patien a sika. Ha! Imposible a kayatnaka ni Giselle. Oh, ni madam met, saanak met unay a nalaad. Ha! Pammatim laeng dayta. Ti laeng bulsek ti mabati kenka. Ania kadin ti aramidenyo ken ni Giselle, madam? Apay a damagem ti aramidek? Siak laeng ti makaammo. Baket, ania ti kuna ti doktor? Kurangak kano laeng iti bitamina, lakay. Gagangay kano ti nalaka a maktang iti kastoy nga edad. Ay, kunak la ketdin no adda sakitmo. Iti ngamin kallabes, saanak unay a makaturturog. Ay, gapu ngata daytoy ti kasla panagdandanagko. Apay ngamin nga agdandanagka, ket awan met madi a mapaspasamak? Ammok payen, lakay. Mapukawto met la siguro daytoy a marikriknak. Saan ngamin a kumkomporme ti pagdandanagam tapno makaturogka. Agsaganaka. Ay na, agdamdamagen ni madam no asino ti ama ti sikogmo. Ania ngata ti aramidenna no maammoanna a ti anakna ti nangidadanes kaniak? Masiguradok a ti anakna ti ayunanna. Saan ket a sika. Kayatko nga agawid, ngem masiguradok a kapungtotnak ni Tatang. Ket ania ngay ita ti planom? Aganakak pay koma sakbay nga agawidak. Kaduak ti anakko nga agawid. Ay, masiguradok a saan a kayat ni Madam nga agyanka pay la ditoy mansion. Papanakon no papanawennak. Ay, dayta ti saanko nga ammo. Awan met ngarud am-ammok ditoy Manila. Nagkas-ang la ketdin ti napagtengko ditoy. O ania, nakalutokayo kadin? Aldawen? Na? Apay koma, no nakalutokamin? Aggaokayon a ta manganakon. Mabisinakon. Mangan kano ni feeling, boss. No. Ay, apay koma ngay nga igawandaka? Saan met a sika ni sir? Napan nangan iti restaurant ti bosstayo. Saandan a mangan ditoy. Apay ngarud nga addaka ditoy? Asino ngay ti nangmaneho iti luganda? Naggapuakon idiay restaurant. Alan, igawandakon. Manganakon. Alaek idiay silidko idiay garahe ta idiayak a mangan. Ay, agpayso kadi ti imbagam? Sige, igawandaka. Kunak man no nakagaokayon. Pananganen ngem dikay pay nakagao? Ha? Kuna ni Kiko a napankayo nangan idiay restaurant, madam. Patpatiem met ti sasawen dayta a tao. Ay. Imbagak ngamin nga aggaoda, ngem didak met patien, madam. Kaguram kadi ni Sir? Saan, manang. Ay-ayatek. Ngem maawatak ti sasaadenna iti inana. Naturay unay ti inana. Ngem indadanesnaka. Nabartek idi, manang. Sa maysa, namin-adu a dimmawat iti pammakawan. Ania ngarud itan ti sumaruno nga addangmo? Diay kunakon, agyanak pay ditoy, agingga nga aganakak. Ania ngay ti ibagam idiay balayyo? Agmaymaysaka a pimmanaw, ngem duakayo metten nga agsubli. Ibagak ti pudno a maysaak a disgrasiada. Jobert, mapanka idiay Visayas ta itedmo dagiti papeles iti kabagiak. Ne, ania kadi dayta a papeles, Mama? Maipapan iti negosio daytoy. Mabalinmo met laeng ti agawid a dagus, ta agluganka met iti eroplano. Nabayag nga agpayso a diak napnapan idiay, a. Isu a mapanka ita. Importante ngamin daytoy papeles nga ipanmo. Ibagak ken ni Kiko nga itulodnaka idiay airport. Kinillaatdak, Mama. Apay a diyo imbagbaga ti maipapan iti daytoy? Agsaganaka ketdi ta agbiahekan. Sonia, awan kadi ti imbagbaga ni Giselle kenka no asino ti ama ti sikogna? Madam, apay a diyo damagen ni Giselle? Ay, saanko nga ammo. Ammok nga agliblibakka. Ha? Ayan ni Giselle. Paumayem ditoy. Ay, adda laeng dita nga agdaldalos, madam. Aguray a, ta innak ayaban. Giselle! Umayka kano ditoy! Madam, apay a pinaayabandak? Adda kadi ibagayo? Ibbatam dayta sagad nga iggemmo. Ta agrubbuatka ita met laeng ket agawidkan. Madam, adda kadi basolko? Apay a pagawidendak? Dakkel ti basolmo. Ha! Garanggandiangkanto met ngamin. Apay a binay-am a nagsikogka? Ha! Ginargarim siguro ti nangsikog kenka, ania? Saan, madam. Nadalus ti konsensiak. Ginundawayandak. Awanen ti adu a rason. Basta pumanawkan ditoy mansionko. Mabiit laeng. Ikkanka iti pagpletem. Ha? Oh, adda ita. Pidutem dagita a kuarta. Sobra-sobra met siguro daytan a pagpletem! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panaglabas ti bulan, nadlaw ni Doña Olga ti panagdakkel ti tian ni Giselle. Nagdamdamag ngarud daytoy no asino ti ama ti sikog ni Giselle. Ngem awan ti nakaibaga kenkuana. Nagatap ngarud ti Doña ket imbaonna ni Jordan idiay Visayas tapno laeng maipatungpalna ti planona a mangpapanaw ken ni Giselle. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan a pudno dayta, madam. Nadalus ti konsensiak. Kinundawayandak. Awan ti adu a rason. Basta pumanawka ditoy mansionko. Mabiit laeng ta alaek ti pagpletem. Oh, adda ita. Pidutem dayta impurruakko. Sobra-sobra met ngata dayta a pagpletem. Pangaasim koma, madam. Agyanak pay ditoy agingga a diak makaanak. Tapno ti la maitudtudom nga ama ti anakmo? Agawidakto apaman a makapagpasngayak, madam. Saan a mabalin. Agawidkan. Ha! Amangan no mairamramanak no ania ti mapasamak kenka. Dayta ket ngamin ta garanggandiangka. Ala, pumanawkan! Agawidka kadin, adingko? Diak koma pay kayat ti agawid, ta sigurado a kabilendak iti kastoy a kasasaadko, manang. Ay, unayen. Sa pay awan met ngarud ni Sir. Dina ammo daytoy nga inaramid ti inana. Isu nga imbaon ni Madam ti anakna tapno dina makita ti ipapanawko. Saan a nasayaat ti kababalin ti amotayo a babai. Ala a, agan-annadka, adingko. Inka itulod ti garanggandiang a babai idiay terminal ti bus. Ha? Papananna kadi, madam, ta mapanko pay itulod? Saanmon a damagen kaniak no papananna. Basta itulodmo idiay terminal ti bus. Ket makaammonton no sadino ti pagturonganna. Matungpal, madam. Ayanna ngaruden nga inisamsamteng? Urayem lattan ditoy garahe. Ha! Awan bibiangkon iti daydiay a babai. Sige, madam. Agurayak latta ngaruden ditoy garahe. Apaman a maitulodmo, agsublikan a dagus. Saan a ti man la pappapanam. Sayang ti gasolina. Matungpal, madam. Kiko, amangan no sabali met ti pangipanam ken ni Giselle? Amangan no saan nga idiay terminal? Ay, no kayatna la ketdi a mapankami agpasiar, awan dakesna. Amangan no sabali ti pangituronganna iti lugan, manang. Ay, aguray a, ta agpakadaak ken ni madam, ta itulodka. Ay, saanko a maipiar ni Giselle kenka, Kiko. Naa, pagkunam met a saanak a mapiar. Ay, ammok ti kababalinmo. Ala man ngarud, manang. Mapanka agpakada tapno adda kaduami. Ay, mabiit laeng a. Ipambarko ken ni madam nga adda mapanko gatangen tapno palubosannak. Sapay la koma ta palubosannaka, manang. Apay nga ap-aputem dayta tianmo? Ania ti mapaspasamak kenka, Sonia? Ay na, ay, nagsakit la unay ti tianko, madam. Ay, makiluganak koma kada Kiko, ta mapanak gumatang iti agasko. Ay, salbag dayta a sakit ti tianmo. O, sige, ngem mabiitkayo laeng, a. Saanyo nga aramaten ti lugan nga agpasiar. Ay, wen, madam. Itulodmi nga umuna ni Giselle. Kalpasanna, innak gumatang iti agasko. Darasenyo. Diak kayat a mabaybayagkayo iti papananyo. Dagdagem ni Kiko, tapno saan a mabaybayag. Ay, matungpal, madam. Sige, inkamin. Makiawidka kadi ken ni Samsamteng? Ta apay a makiluganka? Ay, imbaonnak ni madam a mangbantay kenka. Amangan no sabali ti pangipanam ken ni Giselle. Sapay awisek koma nga inkami agpasiar. Apay nga umayka? Makadadaelka iti diskarte? Ay, agpayso la unay tay kunak a mapagduaduaanka a tao. Ay, imbag la ketdin, ta pinalubosannak ni madam. Apay, imbagam a pagduaduaannak? Oh, rupam laengen. Pati tigtignaymo, alanganen. Sige, intayo ketdin. Amangan no umay ni Madam ditoy. Intayo ngaruden. Sayang ti diskartek koma. Ket kasanon ngay, adingko? Ay, agsisinatayon a. Agyamanak iti kinasingpetmo kaniak, manang. Ay, sapay koma, ta agkitata manen. Sapay koma a, manang. Diak malipatan ti kinasingpetmo. Mabalinmo met siguro ti mapan manen idiay mansion no makaanakkan. No addanto mangawir iti anakko, agadalakto met laeng, manang. Saan kadi nga inurnongmo amin ti sueldom? Wen, manang. Daydiay ti aramatek nga agtuloy nga agadal. Kaano ngata a sumangpet diay garanggandiang? Apay aya nga aw-awagam iti garanggandiang diay adim? Saan ketdin a garanggandiang ti kasdiay. Hay, makapasuron. Nay. Inkay kitaen no asino dayta, ta mapanak idiay kusina, nanang. Ala, ta innak kitaen. Ha? Sika, anakko? Agmanoak, nanang. Ay, kaasiannaka ti Dios, anak. Ha? Masikogka? Pakawanendak, nanang. Saanko a nagayatan. Adda nangidadanes kaniak. Ay, Diosko, indadanesdaka. Ay na, maysakan a disgrasiada. Addakan nga masikogka? Ha? Awananka iti bain! Annayko, manang! Saanko a nagayatan ti napasamak. Indadanesdak. Ha? Agpayso pay la tay kunak a garanggandiangka, mangibabainka a kabsat. Nagaw-awidka pay met la ngarud no pakaibabainan met ti inyegmo. Ipungotka man laengen. Annayko, manang! Maasika kenkuana. Innak ibaga ken ni Tatang idiay taltalon. Ay, saan, anak. Nabambannog ni tatangmo. Masapul a maammoanna a masikog ti garanggandiang. Ania? Tatang, adda ni Giselle nga masikog. Ania? Masikog? Ay, payman ta paramanak. Ay. Intayon, Tatang. Sinipat ken impungotko itayen ta masuronak. Ay, no saan koma a sukir, saan a napasamak kenkuana ti kasdiay. Imbagayo la ngarud idin nga awan ti mapan idiay Manila, ngem nagpilit ti danga. Ay, daydiay ti naganabna. Ay, aguray man. Ay, paramanak a talaga. Ay. Wen, Tatang, bareng agnakem ket dinan uliten ti pumanaw. Rumbeng nga agtagibalay laengen. Talaga nga agtagibalay laengen. Ayan ti danga, ha? Ay. Agmanoak, Tatang. Ay, simmangsangpetka pay met ngarud no kasta ti itsuram. Ay! Annayko, Tatang! Saanko met a nagayatan ti napasamak. Ay. Pakawanendak koma. Ay. Isu a napasamak kenka ti kasta, gapu ta sukirka. Ay. Hospital. Amangan no ania ti mapasamak iti anakta ken iti agbalin nga apokota. Ay, buisit ketdi! Ay, pumanawak man laengen. Ay, amangan no mailaw-anak pay. Ay. Apay a diak makita ni Giselle, manang? Ay, pinapanawen ni Madam, sir. Ania? Kayatmo a sawen, awanen ditoy balay? Dayta ti pudno, sir. Ay, amangan no kabkabilenda itan, ta dayta ti imbagana. Asino ti mangkabil? Naunget kano ti amana, sir. Dida kano kayat a palubosan nga umay ditoy Manila, ngem nagpilit laeng ni Giselle. Apay a dina kayat nga umay ni Giselle ditoy Manila? Adu kano ti managdakdakes ditoy, sir. Irurumenda kano ti padada a tao. Kaasi met ni Giselle. Sadino kadi ti probinsia a nagawidanna? Ay, diak met ammo, sir. Awan kadi ti address-na kenka, manang? Diak metten nagdamdamag. Kasano itan a matuntonko ti address-na? Idulinmo pay man toy kuarta a pagadalko, Nanang. Ha? Nay, nagadu met daytan, anak. Nangalaam? Dayta ti sueldok iti panagyanko idiay Manila, Nanang. Saanko a pulos a kinessayan. Pagadalko. Saanka a naggasgastos a pulos? Nagdakkel daytoy a kantidad, anakko. Adda met amin a masapsapulmi idiay mansion, Nanang. Isu nga inurnongko amin a sueldok. Inta laengen ideposito iti bangko. Maymayat. Mapanta ngaruden, Nanang. Agkuyogta nga agudong. Mangibatika iti gatangtayo iti dakkel a TV. Ha? Adda met TV tayo, anakko. Apay a gumatangka pay laeng iti dakkel? Pagadalna ngarud daytoy a kuarta. Pagadalna la aminen? Nagadu ket nga ammoyo. Asino ti nakasaritayo iti telepono, Mama? Ti kabsatko idiay Amerika. Masapul a mapanak kano idiay, ta adda parikut ti kompania. Ania kadi ti parikut, Mama? Kayat nga i-pull out ti amigak ti share-da iti kompania. Apay kano nga i-pull out-da, Mama? Mabainda siguro, a. Ta simmurot iti sabali a lalaki diay asawaem koma. Kunkunakto met a saan a matino daydiay a babai. Ita, mamatikayon iti imbagak. Ti danga a babai. Ha, ita, awanen ti kasugpontayo iti negosio.